guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku bakalan buat jiggly water slime ya. BTW ini tuh slime enak banget, teksturnya jiggly banget, konsekuensinya water teksturnya. Ayo kita mulai. Bahan yang pertama itu ada wadah dan pengaduk. Ya, kalian bisa pakai apa aja wadahnya dan pengaduk. Next ada sabun cair, lotion, bisa pakai merek apa aja ya. Kalau aku pakai merek Marina. Slime activator, sabun, air bersih ya, and slime. Ini itu nggak keras, pengen aja. Okay. Let's get started. Yang pertama, kalian masukin slime dulu. Ya. Dan kalian masukin air bersih ya. Enak, kita aduk. Tapi kalian jangan lupa buat ini ya, buat subscribe juga ya guys. Maaf kalau suaraku kayak serak-serak biasa, karena aku lagi pilek. Ini belum. Masukin lagi air sedikit. Masih kayak belum cair. Ini agak masih mau sampai dia benar-benar cair banget. Dan aku masukin ini lotion. Bisa pakai merek apa aja ya. Sedikit, nggak banyak. Masih sedikit doang. Ini nggak usah pakai essence, ini juga udah wangi. Dan aku masukin sabunnya.
sedikit dulu bikinnya. Masukin slime-nya, masukin sabunnya sedikit, aduk ya sampai dia benar-benar menggumpal gitu. Ini masih lengket, aku ngasih lagi sedikit. Jadi kita masukin slime activate. Soalnya aku baru kali ini buat igli slime sendiri. Biasanya kan aku sama temen. Aku baru kali ini aku buat slime sendiri. Aku cuman mau ngebersihin ini doang. Kita aduk. Kamu bisa main pakai tangannya. Sulit banget. Langsung, tapi sayangnya nggak bisa stretchy. Bukan menarik. Yay, yeah, finally. Terserah kalian. Kalau misal kalian pengen buat ngebantu kalian, kalau misal kalian mau buat stok, kalian itu ini tadi stok kecampuran. Pengen aku campurin harusnya warna biru. Aku disini aku membuat warna Tosca slime. Membuat Tosca slime. Tapi aku itu Tosca slime ya. Itu buat Tosca slime nya buat di online shop aku ya. Ini udah. Ini kikli slime. Kayak teksturnya enak banget. Dan aku bakal mengingatkan lagi ke kalian. Don't forget to like, comment, share, dan subscribe. Dan kalian jangan lupa di follow juga. Aku namanya @afal @afal @afal
Valenika, dan jangan lupa di follow juga komen terima kasih. Namanya slime crab, ini buat journaling gitu sama buat dibahas. Ini itu artinya tuh nggak tua banget, kalau kita merah tua jelas nggak jelas kayak original identik kayak original. Aku bawa di hal depan. Kalian jangan lupa di order ya. Aku masuk ke kalian yang mau nge-order slime kita, kalian bisa langsung DM aku aja yang di @alpha_slime. Terus nama bawahnya itu Alpha. Dan kalau ini yang setuju aku akan buat tutorial lebih komen ya.